Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Ou kapav explik mwa lor bann rules zakat, lor montan nisab e montan mo bizin tire? Par exanp, mo ena 200 000 ki finn fer 1 an. Alor, donk, si ou ena 200 000 ki finn fer 1 an, savedir sa 200 000 la, par exanp, si zanvie ou ti ena 200 000, zanvie 2022 ziska zanvie 2023 finn fer 200 000. Savedir fer 12 mwa, normalman nou kalkil li lor kalandriye liner. Savedir pou ena enn dekalaz de mwins de kelke zour. Alor, donk, si linn fer 12 mwa liner, sa 200 000 la, savedir la ou bizin gete, eski li finn atenn nisab. Alor, nisab pou larzan, vedir pou larzan likid, par exanp, li 85 gram lor. Valer 85 gram lor. Alor, donk, sa ki ou bizin fer, si ou finn kone ki ou larzan finn fer 12 mwa avek sa montan la, ou get enn kout dan Labank de Moris, dan sa zour ki li finn fer 12 mwa la, le mem zour ki ou larzan finn fer enn sik de 12 mwa liner, ou get enn kout dan Labank de Moris, komie 1 gram lor 85, vedir 1 gram lor 24 kara. Si, par exanp, a tit dexanp, 1 gram lor de 24 kara, li 2000 roupi. Savedir 85 gram lor miltipliye par 2000, sa fer 170 000. Savedir nisab, se 170 000. Alor, komie ou ena? Ou ena 200 000. Savedir ou larzan li zakatable. Savedir la, savedir ou tir zakat lor sa 200 000 la. Ou tir 2,5% de 200 000, li fer 5000 roupi. Savedir lor ou 200 000, ena 5000 roupi. Si ou ti ena 400 000, savedir ou tir 2,5% de 400 000, li fer 10 000 roupi. Si ou ti ena, par exanp, 165 000, li pa zakatable si ou baz li lor nisab lor. Parski nisab lor, le minimum, li bizin atenn 170 000, bazan lor lexanp ki nou finn done, si lor 24 kara, li 2000 roupi gram. Me lor, li kapav pli ser, li kapav 3000 roupi gram. Si li 3000 roupi gram, savedir, lerla ou kalkil li, ou pou gete si pa sa 200 000 la, li finn ariv nisab oubien non. Kestion swivan. Salam aleykoum. E komie fidia mo bizin tire pou bann roza ki mo finn rate pandan Ramadan akoz pregnancy? Alor, normalman, li bon ki nou fer resortir, se ke Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Fattaqullaha mastata'tum." Res dan lalimit Allah, kantite ki ou kapav, dapre ou kapasite. Alor donk, enn madam ki an vwa de fami, oubien ki li pe alet so zanfan, normalman, li bizin gard roza si ena lasante. Si enn madam ena lasante, li pa santi li fatige, li kapav fer tou so aktivite. Alor donk, kifer li pa gard roza? Li pa malad, li. Savedir, si dan se ka, li gard roza. Si enn madam, parfwa li bien, parfwa li pa bien. Parfwa li feb, parfwa li normal, li an bonn sante, li pena okenn problem. Lerla, bann zour ki li malad, li pa garde. Oubien si enn madam, enn trwaziem sitiasion, enn madam, so lasante pa bon, li pe fer enn groses bien difisil. Dokter dir li pa garde, li pa gard konpletman. Savedir, nou ena trwa sitiasion. Swa ki parfwa enn madam, li an bonn sante, li for, li pena okenn problem, li pa gagn noze, li pa gagn febles, li pa gagn nanye, li pe al travay normal, be sa madam la, li bizin gard roza. E si enn madam, ena bann zour li, normalman li bien, me ena bann zour ki li gagn febles. Dan sa bann zour ki li gagn febles, li pa gard roza. Ena bann madam ki li fer enn groses difisil, li pa kapav mem gard roza, li pa gard roza. Lerla, ki bizin fer pou bann ki finn rat zot roza, inn rat kelke roza ou finn rat lemwa de Ramadan konpletman, lerla li ranplase, vedir kan Ramadan, vedir apre Ramadan. Si inn arive, sa madam la, li inn arive, ena bann oulama dir ke, eski li bizin tir fidia? Ena dir si li pa pe garde akoz problem, vedir zanfan pa pe gagn dile kan li pe alete, oubien akoz zanfan la, atansion, vedir li gagn difikilte, dokter dir li non, akoz pou lasante ou zanfan, ou bizin pa garde. Dan se ka, lerla li bizin tir fidia, plis lerla li ranplase par laswit. Enn madam ki an vwa de fami, Si problem la, vedir so zanfan, vedir dokter finn anpes li gard roza, oubien li pe panse akoz so zanfan, li pa pou gagn dile, oubien tansion zanfan la gagn difikilte, li pa'nn gard roza pou set rezon, lerla li tir fidya pou sak zour, pou kantite zour ki li pa finn kapav gard roza. Lerla, answit, kan li bien, li ranplas so roza. Sa se deziem sitiasion. Parfwa, si enn madam so roza finn akimile dan enn fason egzazere, kot li pe gagn difikilte pou ranplase. Par exanp, si enn madam, sa lane la, li an vwa de fami, li pa pe kapav gard roza, li pa pe kapav gard 30 zour roza. Lane answit, pardon, li bizin alet so zanfan, li pa pe kapav gard roza, fer 60 roza. Lane answit, trwaziem lane, li re-ansint. Alor la, so roza pe akimile. Dan se ka la, li gard kantite roza ki li kapav, roza ki li pa kapav, lerla li tir fidya. Savedir, lerla nou trouv nou dan enn zis milie. Savedir, si ou dan ou ka, ou bizin tir fidya, ser, lerla ou tir fidya pou bann roza ki ou finn rate, ki ou pa pe kapav garde, ki li difisil pou ou garde par rapor a ou sitiasion, lerla ou tir fidya. Fidya vedir, nou bizin, vedir enn repa. Enn repa ki ou bizin tire par zour. Enn repa mwayenn. Vedir, ou pa tir enn repa, vedir, dan fason, enn pla ki tre ser, ni ou tir enn repa ki tro sinp. Ou tir enn repa mwayenn. Kouma nou manze dan nou lamezon, vedir, nou nouritir o kotidien. Savedir, diri, kari, enn tigit bred, dan enn fason koumsa. Aster si ou anvi donn briani, si li vinn pli fasil pou ou, ou pe anvi donn enn diri frir, ou pe anvi donn enn makaroni, sa se bann nouritir ki ou kapav tire ki pratik. Lerla ou tir pou sak zour. Sak zour ou tir fidya, 30 fidya, si ou finn rat 30, si ou finn rat selman 10, ou tir 10 fidya, enn repa par zour. Lerla seki ou fer, si par exanp, ou pe tir fidya, ou pa pe kapav gard 30 zour roza, apartir deziem roza, ou kapav tire. Non pa premie roza. Fodre ou fini gard roza la pou kapav tir fidya. Savedir apartir deziem roza. Me selman pli sinp, se apre Ramadan ou tir li. Kan Ramadan finn termine, lerla ou tir kantite roza ki ou finn rate, vedir so fidya ki ou pa pou kapav ranplase, lerla ou tir so fidya. Lerla ou tir fidya, ou fer enn deksi manze, ou invit 30 malere manze, swa ou pran 30 takeaway, ou partaz bann dimoun ki sipoze merit sa fidya la, ou donn zot. Dan sa fason la, ou kapav, vedir tir ou fidya. Salam aleykoum, eski enn misie gagn drwa mastirbe lafin enn relasion pou ki li pa discharge, vedir dan lekor madam la? Eski li kont kom mastirbasion, mem si li haram? Jazakallahu khairan. Savedir si, normalman, mastirbasion, si enn misie, li pa gagn drwa, vedir pratik lamastirbasion avek limem. Parski Allah subhanahu wa ta'ala dan Suratul Mu'minun finn dir, "إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين." Enn misie li gagn drwa, vedir, depans so dezir sarnel ver so madam oubien so bann esklav dan sitiasion, dan lepok kot ti ena esklav. Me dan nou kontex, nou pena esklav, setadir, enn misie li sers bann plezir sarnel depi avek so madam, me pa avek limem. Pou set rezon ke mastirbasion li defandi. Sof si enn dimoun so, li vedir, si ena bann lezot detay dan bann sertenn sirkonstans ki, si so lasante pa bon, si li pena swa. Sa enn lot size, nou pa pe diskit lor la. Dan ou ka ki ou finn dir la, ou pa gagn drwa pratik lamastirbasion pou ki ou pa les ou madam ansint. Ou pa gagn drwa, parski toudabor ena alternatif. Ena alternatif, ena plizier bann metod de kontrasepsion ke ou kapav servi. E a lepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam, zot ti pe fer al-azl. Al-azl, se ezakilasion, vedir, an deor. Ezakilasion an deor. Alor donk, ou pa mastirbe, parski si sa ti permisib, bann sahaba ti pou servi sa prinsip. Me personn pa'nn servi sa, zot finn servi plito ezakilasion an deor. Alor donk, mastirbasion par oumem ou pa gagn drwa. Me si ou madam fer sa avek ou, sa pena okenn problem. Si ou madam fer sa avek ou, pena okenn problem, li pa haram. Me ou, ou pa gagn drwa pratik sa avek oumem. Savedir, si ou pa anvi ki ou discharge dan lekor ou madam, ou madam gagn drwa pratik sa avek ou. Me ou pa gagn drwa pratik sa avek ou mem. Swa ki ou rod enn lot mwayin de kontrasepsion, enn lot metod pou ki ou pa, ou vedir ou protez, ki si ou pa anvi ena zanfan, ou kapav pratik enn lot metod, swa, kouma nou finn dir, ou fer ou madam pratik sa avek ou. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, tashahhud kan nou lir, eski li pli meyer nou lir, kouma mo'nn aprann koumsa, Assalamu ala nabi, ena lir Assalamu alayka ayyuhan nabi? Ena ki diferans, de lapar de nou ser Zoy Zoya? Pena okenn problem, le de, toulede gagn drwa. Abdullah bin Abbas finn dir ki nou ti pe fer sa alepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e kan li finn mor, nou finn dir Assalamu ala nabi. Par kont, Aisha radiyallahu anha finn ansegn nou pou lir Assalamu alayka ayyuhan nabi. Dapre hadis Aisha radiyallahu anha, ena Assalamu alayka, toulede gagn drwa. Selwi ki pe dir Assalamu ala nabi, fodre pa li panse li spesial, oubien li krwar ki tou dimoun dan legarman, selwi ki pe dir Assalamu alayka. E selwi ki pe dir Assalamu alayka, fodre pa li panse ki bann lezot la dan erer. E kan nou pe dir Assalamu alayka ayyuhan nabi, dan nou lintansion, se pa akoz nou krwar ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe asiz devan nou, oubien Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe ekout nou la, non. Sa se enn dua sa. Se enn dua, se enn invokasion. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Parey kouma nou pe debout devan laport enn simetier, nou dir Assalamu alaykum ahlad diyar. Sa se enn dua. Alor donk, toulede permisib. Kestion swivan. Eski linpsom ki enn anplwaye resevwar kan li pe pran retret halal? Kan li pe pran retret halal, eski linpsom li halal kan dimoun pe pran retret? Akoz bann profesionel dan finans, gouvernman pran larzan ki dedie, akoz dapre bann profesionel dan finans, gouvernman pran larzan ki dedie a linpsom e investi dan bann plas kot pa halal, ouswa met kas la fixed deposit pou gagn plis an retour dan lefitir. Lerla ki sa kas la, li pey linpsom. Pena okenn problem ladan. Nou bizin fer diferans ant, se kwa, vedir lamone haram. Lamone haram, se lamone mal gagne. Kisannla pe gagn, kisannla so lamone mal gagne? Se gouvernman. Gouvernman pe servi sa dan fixed deposit oubien pe investi sa dan bann kiksoz haram, li pe gagn enn lamone mal gagne. Me selman kan li pe donn ou, la ou pe gagn ou di. Se ou drwa pou gagn enn lump sum. Kot li pe gagn sa, pa konsern ou, se pa ou responsabilite. Parey kouma enn dimoun, li finn pran prete avek ou larzan. Li finn pran 100 000 roupi prete avek ou. E answit, li fini depans sa larzan la. Inn ariv term, li pena larzan pou retourn ou. Li al pran loan labank, li pran sa larzan la, li vinn retourn ou, ou larzan, vedir li dwa ou. Eski sa larzan la pou ou li halal oubien li haram? Biensir li halal. Parski li dwa ou sa larzan la. Se ou larzan sa. Me li, mwayin ki li gagn sa haram. Li, li pou al rakit so kont avek Allah, kouma li gagn sa larzan la. Me pou ou, li dwa ou sa larzan la, ou larzan halal pou ou. Me selman ki larzan ki li donn ou, se larzan ki li pran depi labank, larzan loan. Parey koumsa mem dan enn laboutik. Enn dimoun, li pe vann ladrog, oubien li kokin, oubien li zwe lekous, li finn gagn larzan, li finn vinn aste, par exanp, 5 liv dile kot ou. Alor, donk, sa larzan la, li fek gagn sa depi lekous, depi bookmaker, li finn vinn kot ou. Eski larzan la halal pou li? Larzan la haram pou li. Eski kan ou pe pran sa larzan la pou donn li dile, eski sa larzan la halal pou ou? Biensir li halal pou ou, parski ou pe vann dile avek li. Kot li gagn sa larzan la, sa se pa ou responsabilite. Alor, donk, ou ena enn lump sum, ou kontribie tou le mwa, e ena enn lalwa ki dir ke a la fin de ou retret, ou gagn enn som larzan, e gouvernman li met enn parti ladan. Kot gouvernman gagn sa, sa se so responsabilite. Me ou kondision avek li, se ke a la fin ou travay, ou retret, ou bizin gagn tan som larzan. Alor, donk, pena okenn mal ki ou pran sa larzan la, li halal, pena diverzans dopinion lor la. Kestion swivan. Eski madam oblize met soset kan fer namaz? Li faraz? Ou kapav explik mwa an lekol, bann lekol depanse lor zot version. Alor, bann oulama, konsernan kouver lipie enn madam dan swalat, bann oulama finn diverze aparaman an trwa lopinion. Premie lopinion, lopinion de Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayh, lopinion de, vedir, Imam Shafi'i, e lopinion de bann Hanbali. Le trwa mazhab, Maliki, Shafi'i e Hanbali. Alor, zot lopinion, se ke bizin kouver lipie, enn madam bizin kouver so lipie. Enn madam bizin kouver so lipie. Alor, ena plizier bann hadis, ena bann hadis ki pa otantik, zot inn servi, ki trouv dan Abu Daoud, me ena bann hadis ki zeneral ki montre ke lipie bizin kouver. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-mar'atu awra." Madam, vedir so lekor bizin kouver. Alor, pa finn dir dan salat oubien andeor salat, bizin kouver. Alor, donk, ena bann lezot hadis ki zot finn amene ki pa otantik. Me, par kont, Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayhi, li dir ke lipie enn madam, li pa awra. Parski pena okenn prev direk ki dan salat bizin kouver lipie. E donk, nou ena enn trwaziem lopinion, lopinion de Sheikh ul-Islam Ibn Taymiyyah, li dir ke enn madam bizin kouver so lipie, me si kan li pe fer sijda, so talon, so pla lipie dekouver, pa enn problem. Pa enn problem. Savedir si involonterman so talon lipie inn dekouver oubien so lipie inn dekouver involonterman, li pa afekte so salat. Alor, donk, sa se plizier lopinion. Le zis milie, se ke nou pran nou prekosion. Parski li pa afekte nou, parski si nou met enn long rob, nou met enn tous ki trene, enn madam met enn tous ki trene, enn long rob, oubien li met enn soset, tou sinpleman, alor ki li pa afekte nou, pa fer nou difisil. Alor donk, dan se ka, vedir, ou pran prekosion, ou kouver ou lipie, safe side, li meyer pou oumem. Kestion swivan. Assalamu alaikum, pardon. Dokter Pierre Bay, eski li rekomande lir soura Yasin apre Salatul Fajr? Mersi, de la par de nou frer Salim. Rekomande, pa rekomande, halal, haram, obligatwar, defandi, sa li enn kiksoz, se enn verdik islamik. Alor, sa, lalwa islam, nou gagn sa selman dan Koran e dan hadis otantik. Nou din, larelizion islam, li baz lor Koran e bann lansegnman otantik di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Alor, bann oulama finn diverze, wi, ena enn hadis ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn pou lir soura Yasin apre Fajr. Sof ke bann oulama finn diverze lor so lotantisite. Alor donk, nou, nou konvink ke, nou finn konvink ke bann oulama ki finn dir ke sa hadis la, li pa otantik, zot ena plis lopinion, zot ena plis rezon. Savedir pou nou, sa hadis la, li pa otantik. Savedir, nou bizin evit li. Parski si li pa otantik, savedir nou pa pratik lislam ki baz lor hadis ki feb. Alor donk, evite, nou kapav lir lezot soura. Si nou fer li dan enn fason okazionel, enn kout nou lir soura Yasin, inn ariv revizion pou lir soura Yasin, nou lir li, pena okenn mal. Pa dir haram pou lir soura Yasin, nou gagn drwa lir soura Yasin. Me nou pe lir li avek lintansion ki sa se enn pratik di Profet sallallahu alayhi wa sallam apre Fajr, sa pena hadis otantik lor la. Savedir, donk nou kapav lir lezot soura, me nou pa spesifie selman Yasin pou lir lematin, bazan lor lopinion boukou bann oulama ki sa hadis la li pa otantik. Kestion swivan. Mo ti anvi kone si li et konsidere kom bid'a, si lanwit 15em nwit de Sha'ban, mo fer inpe ibadat anplis, kom kiraat, salat nafil, et cetera. Eski ou kapav donn mwa enn verti lanwit de Sha'ban? Lanwit de Sha'ban, bann oulama dir tou bann hadis ki pe refer a lanwit de Sha'ban pa otantik. Sof ena enn hadis ki ena diverzans dopinion lor so lotantisite. Sa hadis la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, ki raporte par Abu Musa al-Ash'ari, "Inna Allaha la yattali'u fi laylati nisfi min Sha'ban," ki Allah li get leker bann dimoun, vedir pandan le 15em lanwit de Sha'ban, "fayaghfiru li jami'i khalqihi," alor li pardonn tou so bann kreatir, "illa mushrik aw mushahin," exsepte enn idolat e kelkenn ki ena lennmite dan so leker. Alor donk, sa hadis la, mazorite bann oulama konsider sa pa otantik. Mazorite bann spesialis dan hadis. E Sheikh Al-Albani, li konsider sa otantik. Savedir ke sa hadis la, donk Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn bann dimoun pandan 15em nwit de Sha'ban. Allah subhanahu wa ta'ala toulezour pardonn dimoun. Tou dimoun dan ler tahajjud, si li leve, Allah dir, "Hal min mustaghfirin yastaghfiruni fa aghfira lah?" Eski kelkenn ki pe demann mwa pardon parmi bann kreatir, afin ki mo pardonn li? Savedir dan tou lanwit, Allah li pardonn dimoun si ou demann li. Alor donk, pena nanye de partikilie ki bizin fer. Si ti ena kiksoz, si ti ena nafil anplis pou fer, si ti ena kiraat pou fer, si ti ena zikar pou fer anplis, si ti ena ninport ki ibadat anplis, le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti pou montre nou. bann sahaba ti pou fer li, pa finn ena. Akoz sa ke, wi, ena sertenn bann resi ki montre sertenn, savedir enn tre minorite parmi sertenn bann tabi'in, zot ti pe, vedir, zot ti pe fer ibadat dan sa nwit. Tre infim, bazan, petet zot pran sa hadis la kom enn reper. Me si vreman ti ena enn kiksoz spesial ladan, bann sahaba ti pou fer li, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pou fer li. Savedir ke lanwit de 15em Sha'ban, Allah li pardone, si nou konsider sa hadis la otantik, li pardonn nou bann pese, nou demann Allah pardon, me fer bann ibadat anplis akoz sa lanwit la, pena dan lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, si enn kiksoz pena dan lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, meyer nou evit li. Kestion final, eski li ok pou enn madam, li marye avek enn misie ki, dan so stati dan lasosiete li mwins, e finansierman osi li mwins? E zot, madam la tom dakor pou partisip dan depans, vedir, lakaz. Savedir, depans manze, bwar, pey lokasion, et cetera. Madam la pe dispoze pou marye avek sa misie la, malgre ki so, madam la so status dan lasosiete li pli ot, misie la so status li pli ba. E donk, madam la pe aksepte pou marye ar li e mem pe met kondision ke, donk, depans lakaz, si bidze la pe vinn 40 000 roupi par mwa, madam la pou met enn parti ladan. Eski li gagn drwa? Biensir li gagn drwa, si sa se so desizion. Pena okenn kondision ki dir pa gagn drwa. Me selman, eski li saz de lapar de sa madam la? Personn pa gagn drwa pran sa responsabilite, eksepte limem. Abu Hanifa rahmatullahi alayhi, li dekouraz bann madam pou marye avek bann dimoun ki pa match avek zot. Linkonpatibilite enn problem dan maryaz. Linkonpatibilite ena risk. Pa sertitid, pa vedir kan ou marye avek sa misie la, ou pou gagn difikilte. Pa vedir kan enn madam ki ena PhD, li marye avek enn misie fel siziem, vedir li pa pou kapav viv. Li kapav viv. Me selman probabilite ki li pou gagn problem li plis. Alor donk, dan ou sitiasion, si ou pe pran, ou lespri bon, ou pe kone ki ou pe fer, ou pe trouve ou pou kapav adapte ar li, be kot problem? Pena okenn problem. Ou gagn drwa marye ar li, me selman si ou demann mwa, eski li pratik, eski ou pou kapav viv? Mo pa kapav dir ou exakteman, me selman, li depann ki kantite mizer misie la mizer. Si ou sorti dan enn lakaz, dan enn fami kot aircon roule 24/7, ou dan enn fami kot tou zafer lix, ou pe al res dan lokater avek sa misie la, kot la ena zis vantilater, mo pou dir ou non, be sa kalite mizer la, fodre pa ou marye avek sa kalite dimoun, ou pa pou kapav viv. Li depann pou mo kapav dir ou, fodre mo konpran ki nivo, vedir ki dekalaz ena ant ou avek sa misie la. Si enn dekalaz leze, pena okenn problem. Si enn dekalaz, kouma mo finn dir ou la, la ou res 24/7, ou bizin aster viv dan vantilater, laba, vedir ou ena master bedroom ou twalet tou atenant, laba ou bizin servi avek belmer, boper, tou dan enn sel twalet, mo pou dir ou non, be ou gagn difikilte, li pou difisil pou ou. Malgre sa, si ou anvi persiste, be pena nanye de haram. Li retourn lor ou diskresion. Me selman sel kiksoz ki mo pou dir ou, non, pa fer sa. Se pa fer kondision ki ou pou partisip dan depans lakaz. Pa fer sa. Ou bizin, si ou pe persiste pou marye, ou pe trouve non, li pou bon pou ou, ou pou kapav manage. Alhamdulillah, nou fer dwa ki Allah fer ou reisi, nou swet tou le boner pou ou, pou sa misie la. Me selman konsernan ou fer kondision pou partisip dan depans lakaz, ou pa fer sa. Sa ki ou kapav fer, ou dir misie la, mo pou partisipe tan ki, vedir to sitiasion li res parey. Zour mo trouve to pe kapav depann lor tomem, mo pou aret partisip dan depans lakaz. Parski depans lamezon, manze, bwar, depans medsinn, et cetera, et cetera, sa li repoz lor misie la. Savedir ou dir li, ou pou kontign, ou pou soutenir li finansierman, ou pou met enn parti dan depans lakwizinn, ziska ke li kapav, vedir, li kapav soulaze. Li kapav redebout lor so prop lipie, so sitiasion finansier li ameliore. Kouma so sitiasion finansier li ameliore, ou pou aret depanse. Si sa kondision la, li bon. Parski parfwa, ena bann sitiasion parey, demin, misie la vinn pli ris ki ou. Me selman, kondision li res binding. Demin, lerla ou pou bizin kontign fer depans. Lerla, demin, kan ou bidze la sorti 20 000, li vinn 50 000 par mwa, ou pou bizin met 50 %, lerla ou pou gagn difikilte pli tar. Alor donk, ou pa fer enn desizion definitif, ou met li, vedir par rapor a sitiasion ki ou ete, inshallah, Fer istikhara, ser an Islam, gete si li bon pou ou, demann Allah subhanahu wa ta'ala konsey, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala desid lemeyer pou ou, e par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.